tama e pe ola sono ya vita iluma ole mawao akila te paya me asili mama numalo aile ali ia patili mama ese mai lausina e matango pie lato ua paola ina wasuia nei ole olana wasipa nei pale aga wa o pia pia Yesu ilau paola tanga Outou Manuia e pe o la paulo ya kalatia ya famalo losi malulu e pe amale fia fia ia tua lau taleni e tau tua i pe amoia e tau ranga ola e mali e pe alava mapaia ia patili mama ese e mai lausima e matango ki e lato ua paola ina wasuia nei ole olanga wasipa nei pale anga wa o fia fia Yesu ilau paola tanga ia mana tua ukuma vai alo tato wali na vai atu ile au mea mamae ia tau tua nale nei ia tala ile tala lelei lela no langi uma matangata ia pa alelei ia patili mama ese e mai lausina e matango pie lato ua paola ina wasuia nei ole olanga wasipa nei pale anga wa o fia fia Yesu ilau paola tanga ia patili mama ese e mai lausima Talo fatu le pa ia man mamaru le tatou awhia ia i latou foi mawhauana maua mai le tatou Polokalame le neva yaso o te ua le Outou Manuia o lo o tu sao atu le tatou whale whasalau i Long Beach, California, le United States of America i leo unga lima ma le si ufonga le tai for Radio Samoa o lo tau o ono mispowena Tagaloa o lo o whafoina le tatou Polokalame i le nei au uli ia e whatalo fatu i le la tatou IT fo ia la tolo o te pena ina nei malai staff al si fonga le tau fo o lo o auto va mai ela o fainga luenga ia fa pe fo no tu vai mai ia la tatou o tunu ia me se la to e mala malama i la tatou ngana ia e pe lava ona masani el nei malai mo mua lava ona ave ia la au im tau tsa vela tatou fa atue ia o sato sa tatou talo fo i le tua ia mele fa no mai lo mauli ala o te ina le tatou mafutanga i le talo tatou i fo matalo i le tua e le se me ngata mai ai lo matou fia le ali ie awa a matou va ai mai i le sauolo mata i sau pa ia i le moli mawina o le iai o lo wanganga pa ia i ngā luenga o le fofonga
i le fesuisu ia i mai o le tau i le nei fo i aso vevela. O ina mātou te mauti no ai e te le i whaia le lalolangi o na tu la foa i lea. Ana e whaia le lalolangi ma tu i el tangata. O na loto lotoi lea o lo wanganga pa ia ma lo mata i sau pa ia e whaatonu tonu wina ngā luenga o le fofanga. Na e tu mai ia i mātou le pale o ngā luenga uma. O e tu mai ia i mātou le pule mātou te whaasoasoa ai. Mātou te whaaingoa ai. Ma mātou tausi ai ngā luenga o le fofanga. Ia uo o mai lava i le na mātou fo i tūpulanga. A mātou tūla ma mawhauwhau ma tu e tangai i tua. I le lalolangi na ia i le amatanga whaasolo mai ia i o mātou fo i tūpulanga o mai i le nei aso. Ia o na mātou la ngona ai leo le nei upomoni. E te leo tu la fo ina i mātou. E te sau ia i mātou ia mātou talanoanga. I te mi panga noa wanao i mātou wai mo mātou manatu. E te iai fo ia i mātou i le teimi o pōpō ngā. Ma teimi vevesi ai leo langa. Me lele ali ie ana whailawa i eise isia tua e utu iai lo mātou file mo. An whape i eise isia tua e tali o mātou te talo ma whaamalia o mātou manao. Ia se manua le nā le tua o lo te tawana mātou tāpua i ai. Alu pomoni lava e leise tua sidi malawo fio. Ne whaali mani no mailo walo o Yesu Keriso. Ne ia tu ilalo le whataitai mātou whataitai uma iai. Ia leolo iai le nei tai ao tutoa. Ia male nei aso mātango fie. Ao sa ngai ane lau whanau se i vila luti fo ilo fina ngalo ma se i tosi ni nii. Po le ase whaalia lo wanganga pa ia i la mātou mafutanga. I la mātou talo le ali ie oua e te tula fo ina i mātou. Ia vea upo lo ngutu o mafau faunga o lo loto. Fatasi e ma le tapo inga ma le fsosoani e lo nuu lau e kalesia le atu nuu ma i mātou uma. I whaile nā ma mātou taulanga i lau fio. O le te talo ai ia seisi o whaafafonga mai le nei Polokalame mani a venga ma mafa. Ni a venga fo i olo o whai ma whaatiata mai i le soifua ma le ola o lo lau whanau. O le mātou te talo ia umale nei Polokalame. Ua tu umalie le nāwe vesi. Ia nā la mātou te talo. E la tu le suafo Yesu Keriso lo mātou li i mal whaola. Amen. O le atua, o le anganga lava ia. O e tapua i ate ia. E ta tau o na tapua i atu ai. I le anganga ma le whanaoni. Si o mi o le fata e ta pena e o le taulanga ma tona o ni au au na e mana o mi ai o lo man ta ina le ni sauninga a o si o ma tolima
Ia, te whaatala whātu le pa ia malu o le tātou o tunuu. Mwhai fwoi o na ki mai au tau la au i le tātou Polokalame le neva yaso. O le yaso o mawai. Na tātou tala noa i le aso Pentekoso. Le aso lea e 5 ia i aso talua na tūtūru tātou o li. Ia, mai ta ua nisi o le aso whanau o le kalesia. O le aso lea na a fio whapitoa mai ai le nganga pa ia i se awala whapitoa. Ia mau inaana a matai o na maua e tangata le malosi. So o le tusi whaitau la o le ngā ruenga e lua. Le aso Pentekoso mua. Whamai na fio mai ai le nganga pa ia. Ua whapepepepe i lungo tangata e peise i o ni laulo whaiwafi. Tofu ale tangata malana laulo whaiwa. I lungo o lo na ulu. Masalo pe se lau mon tupu la whai o tangata na iai. I le urua i Pentekoso na ina ua maliu le li i tu whaali i ona so o i leitu, ma leitu o le tu loto. O na olole i le aso lea e atoa i ai le 5 tausanga. Le 5 aso talu o na maliu le li, tu le li. Ia ona awina maila ia o le mealofa whapitoa. So mind you, the week before, le vaiaso i ono tua atu o le vaiaso nana a fio e ai le li i le langi. Maliu ai ia le li i le langi. Ia se 10 aso talu na maliu le li langi ona wina mai leo le nganga pa ia. So o le mela o tupu i le aso na o le ngata i na mori mawina e tangata na iai laulo whaiwafi lungo tangata. A ua whalongo tu fōi o tau tatala mai tangata i ngā ngana ese. Tofu al tangata malana ngā ngana e tau tala mai ai. Ia o lesi fōi whaamatala ina o le mena tupu. Ua sao noa tangata i ngā ngana ese. Ia ua malama lama ai le tangata i lana lavanga ngana. Pe o le whaamatala ina le nā o le Pentekoso. Ape o le sila mea a tātou wa ai i le whaliliwina whaperetania e le ngata i ngā ngana ese ma le malama lama o le tangata i lana lavanga ngana e ui ina o loo whaao ngā le ngana ese mai. Ana i fu le tosi le nā le ta o Whaperetania speaking in tongues. E pe ele i le leile wha li liuina o le upu le nā ma le tosi le nā i le ngana Peretania i le ngana Samoa. Le anga o le speaking in tongues o to telefo o tātou o moli mawina. E pe se i o se tangata e tautala i le ngana e o fo i a te ia e le malamala mai. Ona ua o Sofia o ia i le nganga pa ia. Ona ua maua le malosi ese mai nei lo le malosi na ia te ia mua. Ona ua sa loto o ia mai limitations, mai tula fono le teimi mana no foanga. Ona whai mai eila ia o le ngana Britannia, they were speaking in tongues. Le ngana e ofo ia i la tou te le malamala mai. So e pe o le wingale nā o le Pentekoso mua. Ua vaai atu la tangata ia o lo mata i tuina ia le li o tangata ia ta ua o tangata o le ala. E pea ona nā tangata ia. Whamai lato tala masalo ua tau mawhatele le waina tangata ia. Ia o nāna tula i e lola i o peteru mawhai atu leai. E leo ona nā tangata ia. A le mele ua tupu. Ua tau nuu le perfeta a yoelu malana whamatalanga. O le perfetanga a yoelu whamai e le teimi e fio mai e le nganga o le tua i tangata. I tangata uma. Ona perfeta ai leo o tō watali i ma o tō wafafine. Whamela peteru o le mena leo o tupu nei. Mela o tupu nei ua ato toa ma ua tau nuu ia le valo anga i yoelu. E fio mai le nganga o le tua ona perfeta leo tangata uma. Au tō wafafine, au tō watali.
e o lava tangata mātutua o le a whaia lātou miti, e o fo i taule lea o le a lātou I loa whaalinga. Ia, it's counterintuitive, a wā a ato e miti le tangata matua, ia pe e amu amusia tangata. If an elder person dreams, or dreams, then they're looked at as like there's something wrong with him. Ai a whapefo I eise tangata talavou wana vaaia se whaalinga. Te au whai mai o lea ua o wiloa lea tua a tangata talavou. Te au whai mai tangata talavou o le ua ia o le sa o le ua mautinoa le me lea. Ia e amu o musia fo I tangata na. E whawhewhiona e loa se whaalinga e le itaitai o waso. E le I lava ni tausanga. So I tua e le I afu lau tau tua. E pe o mea nā e masani e tātou e whamelai o elu o le aso e pa ua I le nganga o le tua I tangata. Ona I loa lola ia e au tau taule le a whaalinga. E whai miti fo I au tau ta māma tina mātutua. E ho lava le tangata le tāwine e ate o tau ma whaia au tau whiau. E perfeta mai lava le tangata na. So, mena tupu I le aspente koso mumua. A ole manatu la o lo tua ai I le whaalinga lea ma le perfeta ngai o elu. O le naunauta inga o le tangata ina ia whaao le ina. Whamail perfeta o elu o mai le teimi sa saai le tua lo na nganga I tangata uma. Ia ona perfeta ai lea o tangata uma. O I lātou uma fo I vala au I le suafa o le li. E whaolaina I lātou. O le si lea whanaunaunga o le tangata. O le whaolaina. Whaolaina mai le whaamai. Whaolaina mai le mativa. Whaolaina mai le whaanonoa. Whaolaina mai a te ia. E tangata e le fifia lātou I a te ia. Ia I lātou lava. Mai o le sina winga o le whaolatanga. E whaola mai le tangata mai a te ia lava. Whaolaina e pei o se naunauta inga leo le tangata mai lava le amatanga ina uapa u. O le whaolaina o ia mai le malaia. Ia atu ufala ia e lava lona positive spin o le whaolaina mai lona fia. E tangata ele o mawhaia I la dōna utu le fia a fia tele ua whanonoa. O le silna winga o le whaolatanga lea. E whaola mai I tātou mai no whoanga tātou tele masani ai. E whamadau ai I tātou ma whawhewhewhe I tātou. So whamaila ia le perfeta o elu lena si e peteru. O le winga le nā o le nganga o le tua. Na te tapena ina le whaolatanga mō tangata uma e vala au I lona suafa. So, o le aso pentekoso la, e whaapea ina lona mamanuina. Tātou te waaia ni me fōu, tātou te whaalongo ina ni ngana fōu, tātou te malama lama I ni malama lama anga fōu. Mō le whanaunaunga lava le tasi o le whaola ina I tātou, I lo tātou vala au atu I le ngangal na. So, o le wingal na o le pentekoso I le amatanga. Ma tātou no fola ma vaai I le pentekoso le na lea e malama lama ese ai tangata I le ngangana ese. I ngangana ese. Ma le olo papelu lea mai le whengainga mua. Le na fa ese ina I le tua ngangana tangata. I ona tātou I lola I o le fisota ingal na. Ona tātou I lola I o le e iaile e pale whengai o events na e lua I lalo le wa inga le tua. So, olo paperu masani o mai tātou le tala ua invente e tangata le technology le biliki. O le mawhai ona whau o le isi mei lungo le isi mea. Ia ua whaulola ia nut tele, whaile olo, e ta ua le olo papelu. Whamela la tau tala, si o tātou whaua ia se olo,
e tū I nei le larangi ai o olo na tumua I le langi. Se I o tātou mafuta ai mātua. Se tātou I loa ai le misterio le tua. Se I a vea ai fo I tātou mātua. Ia ua ai mai le tua I le mea walatu. E le lei. O na wha ese ai le tua ngana tangata. Ua le tau ai lau o lo latou wha moe. So o le olo nā pāpelu le whengainga tuai. Fast forward la I le Pentekoso e peise I e dātu tusa le ese o ngana, ese o manatu ai malamala matasi I le nganga e tasi. Ia na tātou I loa ai la ia o gone full circle ia le tuu vaava aia le nganga o le tua, le tangata mga luenga o le fofuanga I le tupulanga, ma le tupulanga. So mela nā lena iei le Pentekoso mua. Ai o le whanaunga lava, o le whaoltanga. Whanaunga lava ia whaola le tangata. Ia la vea I mai le tangata, mai poponga, mai le fia. I ona tātou wane la ia I le numera le nā e se fultasi. Al fau pelu se fulfae o le tolu se fulu. E peolo I ai fo isina tosi ese I le anganga o le tua. Numera se fultasi fau pelu se fulfae le tolu se fulu. Fa pele tala ua tawau lava ina pula la ngoto le soifua o Mose. Ua manatu fo ia fatasi ma le fautuanga ai la tou na si o miaina o ia maleanganga o le tua. O manatu ia se I fili ni tangata se fitus furu. Ni ti akono e fitus furu. Ni ta ita e fitus furu. Ni tangata mai le tupulanga ese mai nei lo ia e fitus furu. Se I vae lua ia ilo nanganga. Ia ona fili la ia. Ona vae lua la ia I e Mose o lo nanganga e ala ia na upu. Atonu nei fo ini pese na pese ai. Ia ma whaasoa atu lava e Mose lona nganga I le nei fitus furu. E tusa ona maua mai e ia le tua. I lana fo I pale whengai ma le tua. Ia na ila le mea na tupu. Whamaina ia il tangata ingo ia e le tato ma me tato. I le whaita wina o le fitus furu lea. E peise I e ese fo ilo la sapo I le nganga le o whaasoa mai e Mose ia I la tou. O na o le ilesi aso ai o whaiatu Mose ia o mai al fitus fulu se o tātou wane le whale whetawhai, se o tātou train ai, se o tātou perofeta ane ai, se o tātou nuti mea whatasi ai. Ia e pangalea, e leo stai el tato ma me tato. Whai mai ia le to lua le ia leo o ia I ma ua le nganga o le tua, le ua whaasoa mai Mose ia I ma ua, lea ua whautuaina I ma ua e le nganga lava le tasi. Ia le a ma perofeta e le o le whalewhita whai, a o le to ngala wapi. Me le I tangata. Ia, o na whai e lola ia o le nā, o winga e le to lua lea o le fitus furu. Longo atu lola ia Mose ma Yosua ma ilato. Le mea le to lua lea o lo fai. Le fifia lola ia o Yosua. Ma Yosua ia Mose. Le me te leva vao I le to lua lea. E aua le perfetta I le to ngala wapi au mai ine I le fale feta fai tato te perfetta fa atasi ai. Le me te le fai atua I le to lua lea to ese anu